来到棉兰认识这一位种植蚝菇的农夫道飞沙，成功培植蚝菇，他把每个月的收入捐出15%来协助当地一个清真寺供应一个月的开支，透过培植蚝菇带动起善的效应。目前人人纷纷培植蚝菇，因为蚝菇已经成为印尼人民爱吃的主食之一。除了好吃之外，其营养相当丰富，并低热量和高纤维。根据中央统计局数据，2021年印尼生产的蚝菇达到90.42吨，显示蚝菇越来越受到人人的喜爱。比如在棉兰市，道菲夏与一群年轻人于2018年成立了名为白杜拉汉务农小组。Ya, dengan adanya jamur tiram ini, maka mereka mengeluangkan waktu kemari. Berkuranglah waktu mereka di lain, di pasar-pasar yang tidak nampak orang tua mereka. Jadi mereka berkecimpung sekira mulai asar. Asar sampai mau maghrib, mereka di sini. Sehingga mengurangi dampak negatif yang kita tahu zaman sekarang ini sedikit banyaknya terlibat dengan narkoba. Itu yang kita hindari. Di 处理管理方面，道菲夏特地雇佣了当地妇女，以期待赚点收入补助家计。目前他已有8500个羊菇太空包，而且每日能够生产出10到15公斤的蚝菇。一公斤蚝菇售价为20000印尼盾。不止给周遭民众就业机会，每个月他们都会将15%的利润捐赠给蚝菇生产屋旁的清真寺，以护持清真寺的管理费用等活动。Dampak yang kami rasakan adalah bisa mengurangi beban operasional musola ini, seperti untuk pembayaran token listrik, pembayaran air untuk wudhu, dan juga untuk operasional pengajian yang tetap kami laksanakan tiap bulan di musola ini. Ya, mudah-mudahan ini nanti bakal berkembang di mana kelompok jamur tiram tadi ada mau melakukan program untuk membuat gerobak-gerobak jamur dan membuat lagi kumbung yang baru lagi, ada lahan lagi yang kosong, kita membuat kumbung baru. Nah, untuk itu supaya dapat juga, mudah-mudahan bisa terbangun pembangunan untuk pembangunan musola itu tadi gitu.